Fala aí, moleque. Segurando a nossa guia. Peço uma benção pros três reis, ai, lai, lai. Peço uma benção pros três reis, ai, lai, lai. Ai, pro Senhor e a família. Pro Senhor e a família. Olha aí, ó.